ati den mancaliak laki den ko, sabana ndak tahu diuntuang. Ko sarawa ko minggu patang dibali 400 ribu dek nyo di online. La ilaha illallah. Ah, 3 hari sudah tu sarawa dasar ko dibali. Di pasa 35 ribu ado ko kuah. Lah tibo lo paketnyo ciek lai 400 ribu, astagfirullah, a paralu ko. Ah, den. Sarawa den ko. Sarawa-sarawa kecek dah, ko dah mangecek je dah. Ko lah kamari ah. Sarawa den, sarawa mahal. Lai bautak dah, lai bautak dah mambali-bali sarawa, dah mambayia sia den mambayia. Eh, jaleh dek dah. Lamak sih dah mamasan-masan. Patang sudah dah bali sarawa yang buruak ko. Ah, tu sarawa dasar ko lai. Tu iko lai. Oi. Sarawa mahal ko pajak. Oi, sarawa dasar ko di serba 35 ado lai, jaleh dek dah. Ah, paralu dah bali maha-maha model tu. Sarawa mahal, man. Oi, lai bapikia. Iko ko lai bapikia. Ko awak ndak karajo doh. Eh, bapikia dah nyo, alah ndak ka bapikia dah nyo. Ko lai bapikia dah, ndak ambiak dalam 1 bulan baturuik-turuik, talah barakali dah mambali sarawa dengan harga yang mahal. Ya, biaso lah, Ra, yang tiok tahun batuka mode, tiok tahun batuka mode sarawa tu. Ndak tiok tahun doh dah, ko dalam sabulan lah ampek kali dah bali sarawa. Eh, yang patang tu yang duo lai tu mode lamo tu, ko mode baru ko. Sok lo gaya dah mah. Eh, den kecek ka uda. Kalau den bali ka samba jo bareh lah, bara lamo den makan jo anak den dek dah tu. Eh, ma tau den. Ngecek jo dah mah, ngecek jo dah mah, tau den mah, tau den dah, lai tau dah. Uda dek manuruikan gengsi, duduak-duduak jo kawan-kawan uda, bia baa, bia uda dipuji urang kan. Oh iyo, rancak sarawa mah kawan, ko keluaran terbaru kawan, ko maha ko kawan, den yakin itu isi utak dah nak.